Chevai ponji pu jo, Pesar hem pen. Sondon arvo angjok mepikpik jo lahai ke. Sondon arvo pulo lake netum chinilo, kadokave sitame lake ilitum ke jo. Sono ke di kangpoi ning. Jo. Ingdukpikpak lo jo. Lalo jo. Ingdukpikpak jo de, lake dali kangoi ta chomepik lo lake. Jo. Jo, ne Pesar e pini ke. Koson lo boso he namen e? Chojak. Oh, hen chojak. Hen chojak si kimungji tho Langpong pen mat keseng lok jo. Jo, hen chojak ko de lake. Jo, aseng dak ingti birik musula lo kumal lo jo de, pare dak si kejokpo. Kimungpo lake. Kimungpo lake jo. Jo. Chomepik lo lake. Hen chojak. Chori duklo, neta, chori duklo, chomesen ibon. Jo, pu Pesar jo. Tokbom, tokbom lo, pu sitbom lo jo. Nangpong alongsi pini ke kimungpo tang ho. So guys, non abang ke di, neli kedo lake Pesar hem mate Dongka. Jo, Chirimukam, lasi non abang ke Sondon arvo chevai ponji pu jo, Pesar hem pen. Sondon arvo angjok mepikpik jo lahai ke. Sondon arvo pulo lake netum chinilo, kadokave sitame lake ilitum ke jo. Sono ke di kangpoi ning. Jo. Ingdukpikpak lo jo. Lalo jo. Ingdukpikpak jo de, lake dali kangoi ta chomepik lo lake. Jo. Oh, dido ta dopik, dido ta dopik, non si arve jang bo ma khaipik lo jo. Dido vokak. Dido vokak tang ho, Pesar pu dido vokak ba. Pi pulo dido vokak pu amen elong lake. Angsu ave di dolo. Right. Vokak atum cho ma la, vokak dido vokak pu. Lalo. Jo non abang e la. Sondon arvo angjok kememe soli jo. Lasi vai ponpo tun nampo pulo pini abang ke. Jo lahai ke ho. Mepikpak jo, angjok mepikpak jo, lo pikpak lo. Jo, Sondon han lo pini ke tun nampo neta. Jo. Jo, angjok mepikpak jo. Chepho-un-edet lo bo, arve ta jangsir guys. Arve jangsir mati di. San do pu jo. Arve ta lo ke ho angsong dolang. Jo, arong angsong dolang. Arve jangsir alam lo jo. Hapu kangdai do ma? Arve jangsir lon tum di, ama jo lam si vai chop lo. Arve ta becheng pine tin lo me. Sondon arvo. Kuna ta dolang mon Sondon. Na ya dulu. Apu kenalo. So guys, nangtum theklong lo di, Sondon arvo angjok kememe so kali, non ne ke lasi kevai ponpo puja lo. Lasi kechopo pulo pinung ke jo, Sondon arvo he di. Arong e jo. Thum et ama non abang angjok keme so so lile jo ke abang. Jo lahai ke. Jo de, lapen adim nangtum sitame thekpon longpo jo, inglong kedai. Puke inglong lo. Jo. Pen dak ke Pesar pu hem lo jo de. Dak abang ke pu CEM along quarry lo. Itum Karbi Anglong CEM Sir Doctor Tuliram Ronghang quarry lo dak abang ke athengno abang ke. Laso athengno alongsi dolo jo, laso Pesar hem abang ke, lasi non dak si jo, kevang amat. Hana choi pon ni puja lo don atum lasi. Non abang ke hani vai pu. Arlu si un-e ma un-e ma jo, dak pen lo jo, arlu nangpo. Jo. Puna abang ke bikok po de arum, ne ne no ne ta. Langni klangthin ne de ho don atum, ne pu abang phone abang bikok po ho. Arlu lang de ho. Kedon atum jo, non abang ke sonon arvo vai thu alo. La-an ta choklo. Kono-elo. Oh, lo yo, la-an ta ko-an lo ma ya di. Kecho aphan ke yo angjok keme so so li yo don atum jo di. Lake sondon arvo. Sondon arvo pini ke. Mane hem me avedet puja lo, amatsi dak kesar pen do mat por chom po puja lo hedi. Oh, Haflong angsong jo karlu nang. Jo laso Haflong angsong pensi ke karlu si hadak angsong an lo. Hilik. Amatsi nangpaklang po pini ke sondon han. Ketun hedi, lapen sondon arvo angjok keme me so si. Ya, jo, nangtum cholonglo ma lason sondon han hedi. Arvo angjok keme so so li, oh, lo so so li yo. Don atum lahelo yo, Haflong quarry lo lake, CM Haflong quarry lo, kekroi, Haflong kekroi quarry lo de. Dak Dongkamukam, Chirimukam alongsi dolo laso quarry abang ke. Jo. Laso athengno amatsi dak kachesar hem. Lahelo hem, kachesar hem lo de. Jo, ne pesar e pini ke. Kosonlo boso he ne mene? Oh, hen chojak. Hen chojak si kimungji tho langpong pen mat keseng lok le yo. Yo, hen chojak lo de lake. Yo, aseng dak ingti birik musula lo kumat lo yo de, pare dak si kejokpo. Kimungpo lake. Kimungpo lake yo. Yo. Chomepik lo lake. Hen chojak. Chori duklo, neta, chori duklo, chomesen ibon. Jo, pu pesar yo. Tokbom, tokbom lo, pu sitbom lo yo. Nangpong alongsi pini ke kimungpo tang ho. Jo. Hen chojak lo de di nangpaklang arvo abang ke lason ho. Jo, arvo lason jo, hen ason lo. Jo, hen chojak. Jo. Ladak ke angrong odo tim lo mati ko. Angrong odo tim lo. Ladak kan ako lo mati ko. Ladak lo to. Labang ingthak o idi. Angrong ke bang tim lo mati. La arvo ma arvo an bang vai penang pula akrok aphang along bang erot pet. Pare ingthak o elo di. Jo, la arvo lo lasi. Ne ke la arvo si chopon do pulo yo. Jo. Ok pen tun dam set pulo neta. Pu pesar bang arong si yo. Ketok lok lo, kesit lok lo yo. Yo. Chome lo langpik pu lake non mung lo po, ekdom ingli rui po chome po. Yo. Ta bang hen chojak lo lake. Ili Karbi akhei atum ke lahai han ke kecho nangpo han lo. Athema lahai han ke thang dawai medicine thangta avelo lake. Nane longdang along nane Haflong kep along non apor bang ke arve kejang apor bang lake non ke vang ulo labang. Lapen kejok ning ke nempo lahai hui hedi. Lapen me lason he aseng jok nangpo lapen ne nempo lapen harsun kelok lason hui lo. Pen jo non pesar bang ke harsun ke-er ingti birik dak si yo, si ke lo musula tharmit an ta lo. Pu non bang yo sengbom lo yo de. Langpong isi lo pini ke pesar e ekdom tun tun jok lo lake mungpo mo theklongpo kecho bang yo. Jo musula jok dun de non bang e. Musula. Pesar thek ta bo lason e yo. Lason e ketun e pachome thek bo lo pesar e. Do ma. Lasi lo don atum di asapso non bang ini theklong long ma he di. Nangpaklang ponlo de labang ke hen chojak kimung. Hen chojak kimung lo yo di. Arong vanlo, rot petpet lo. Chamlo anpar ke langpong si keseng. Mane jo keseng ketok lok lo. Anpar ke dak kejok dun labang ke ingti birik tharmit musula lo kejok dun. Lasi nangtum nangpaklang lo jo, lasi asapso jo. Pini bang ke lasonsi kecho po thong pesar atum bang ke. Hen chojak kimung langpong apen. Apen ne ke pon ni bang ke yo arvo. Ne bang ke han itu nang pulo arvo an jo de. Koson ne choi me chono ne mo thek pon longpo, nangpaklang po lata. Si non abang ke la-an avelo, lake asapso de nangpaklang dak de pisa hem vang ma. Hem chojak kimung si Langpong pen keseng lok, theklong lok amatsi asapso mohor en dun chok. Lasi comment along pachini tha nangtum sitame hem chojak kimung cholonglo ma, cholongle lang pu sitame nangthan noi, cholonglo pu sitame nangthan noi lapen kecho taste kosonlo, chomesen ma pu sitame nangthan noi. Lasi pini a-vlog ke la-an avelo de ho, kadokave ta. Bye bye and thank you. Non abang ke jok dun thulang jo, men thu tum tap jo. Pon lang langpo pan na. Non abang men thu tum tap si jok dun po pulo jo de, dak hem chojak kimung along lake. Jo, men thu tum tap. Ora ta tok dun rop rop po ma. Rop rop po. Jo, men thu tum tap. Dak ke men thu tum tap si jok dun thulo. Men thu tum tap jok lote di, men phru pikpo, chome pikpo, don thup. De. Chori ere lo jo, pu pesara men me ko dak ke chopo pusi ri rok lo. Cholongle pina, bige lasi, koson ne kecho taste di, tame non si mane ahormu abang, ahan ahormu abang di non si keseng long na chitun di aphan. Mate kimung di aphan di. Aman mu theklongpo, ne abang ke tame non rang rai chot mati di. Kecho an ma thekdun longledetpo. Tame non ako jo. Sona chome pujat abang lo jo, mane aseng mane jo. Non si dia pon bomlo. Jo. Jok bom lang, jok bom lang, do lang jo.